Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin memperkenalkan diri, nama Taruna Nindya Indra Suryadi, nomor taruna 2001185, kelas TD 3.6, absen 11, mata kuliah Aplikasi Komputer Angkutan Darat. Di sini saya akan menjelaskan tutorial cara membuat zona daerah Dumai beserta node, link, dan konektor di software Visum. Langkah yang pertama, kita harus memastikan bahwa di network settingnya sudah left hand traffic dengan cara network setting, dan direction of traffic kita membuatnya dengan left hand traffic. Terus oke. Langkah pertama ialah membuat nodes. Cara membuat nodes ialah dengan mengklik nodes, insert mode, dan diletakkan di setiap persimpangan seperti berikut. Saya akan mempercepat videonya pada bagian yang sudah selesai untuk menghemat waktu. Di sini saya sudah selesai membuat nodes di setiap persimpangan yang ada. Dan langkah selanjutnya ialah membuat link untuk menghubungkan antar nodes berikut. Dengan cara tekan klik link, insert mode, tahan kiri, klik. Di sini karena saya dua arah, saya tidak mencentang close opposite direction. Lalu tekan OK. Berikut seterusnya hingga semua link terhubung. Saya akan mempercepat videonya. Di sini saya sudah selesai menghubungkan setiap node dengan link. Dan langkah selanjutnya yaitu menambahkan zona. Dengan cara mengklik zona, insert mode, dengan cara dilekatkan kepada setiap node yang ada hingga membentuk zona. Di sini zona 1 sudah selesai dan seterusnya hingga zona 5. Dan akan saya skip ke bagian yang sudah jadi. Di sini saya sudah selesai membuat 5 zona dan langkah berikutnya yaitu memberi warna atau tanda kepada zona tersebut dengan mengklik kanan pada zona, edit grafik parameter, classify display, dan kita buat hingga 5 karena zona kita ada 5. Di sini dapat kita ubah type numbernya dengan number, oke. Untuk polygon style kita samakan untuk kelima zona tersebut. Lalu klik OK, kita copy paste saja. Dan akan saya skip ke bagian dan warna yang sudah jadi. Berikut sudah jadi warna dan tampilan poligon untuk zona yang ada. Lalu kita tekan klik OK. Untuk zona warna 4 bisa kita ubah agar warnanya tidak sama. Berikut saya sudah ubah warnanya untuk zona 4. Dan langkah berikutnya yaitu menambahkan konektor dengan cara mengklik konektor, insert mode. Konektor ini berfungsi untuk menghubungkan Centroid dengan link terdekat dengan cara seperti berikut. Untuk zona 1 ke link yang terdekat atau node itu yang ketiga. Untuk zona 2 ke yang 12 dan seterusnya hingga selesai. Dan jika konektor sudah selesai,
kita akan melakukan tahap berikutnya, yaitu create matrix atau menambahkan matrix dengan cara mengklik edit matrix, create matrix. Untuk yang pertama, kita membuat untuk sepeda motor dengan kode MC dan nama motor. Di sini sudah tampil matriks sesuai jumlah zona yang ada. Di sini bisa kita ambil data dari Excel seperti berikut. Untuk MC, tinggal kita copy paste. Jika sudah, tambah yang untuk matriks berikutnya, yang kedua, dengan kode C untuk mobil. Dan akan timbul matriks seperti berikut, dan langkahnya sama seperti MC yang tadi. Kita Ctrl C, kita Ctrl V, dan langkah berikutnya itu kita pergi ke demand transport system. Di sini hanya terdapat car untuk private. Nah, dan akan kita create untuk mendapatkan sepeda motor dengan kode MC motor. PCU nya kita buat 0,4, terus OK dan OK. Jika sudah selesai, klik OK. Terus pada menu link, kita klik list link. Pada di sini bisa kita ubah untuk sistemnya, yaitu karena kita hanya baru buat dua matriks, yaitu mobil dan motor. Hanya mobil dan motor, copy paste. Untuk panjangnya bisa kita atur 3 km, dan untuk kapasitasnya bisa kita atur banyak 3000 kendaraan, dan untuk kecepatannya bisa kita atur juga agar lebih aman, yaitu 40 km. Dan begitu juga untuk turn dan konektor. Kita pergi ke turn list. Untuk sistemnya bisa kita atur seperti tadi, yaitu mobil dan motor. Oke, copy dan paste. Untuk kapasitasnya bisa juga kita buat 3000 seperti tadi. Untuk konektor juga sama, konektor list transport system mobil dan motor, copy paste. Jika sudah, kita bisa pergi ke demand data. Di sini kita bisa mengatur matriks yang telah kita susun tadi, yang dimana car adalah dengan mengklik matriks, select matrix directly, dan karena mobil kita pilih yang C, car. Begitu juga sama dengan motor, select matrix directly, MC, lalu OK. Di sini dapat kita lanjutkan dengan tahapan, yaitu calculate procedure sequence. Pada procedure sequence bisa kita create private assignment atau pembebanan kendaraan pribadi, tekan OK. Untuk referensi objeknya ALPRT modes dan car dan motor, lalu klik OK. Untuk varian filenya tetap equilibrium assignment. Akan kita running, dan jika ada centang hijau berarti tandanya sudah berhasil, dan kita kembali ke network editor. Berikut adalah hasil pembebanan lalu lintas kendaraan pribadi di zona Kota Dumai yang telah saya buat dengan 5 zona. Demikian yang dapat saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon maaf. Saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.